So this slide summarizes some of the skills that MBCT trains. でここでは、このスライドではですね、この MBCT がどのようなマインドフルネスのスキルを身につけられるかというのを紹介しています。In MBCT, we train attention to remain on one object of attention, such as the sensations associated with breathing. その瞬間の、自分の呼吸の感覚と体の感覚を、観察するのを行っていきます。Body scanning trains the ability to feel physical sensations in the body in detail. This is called Interreceptive Awareness. ボディスキャンのようにその、体の部位をそこにフォーカスを置いて、瞑想するのを一点集中の、瞑想と言います。The content of thoughts is not personalized. So this decreases rumination and decreases identification with the ego. このボディスキャンなどで観察できるその体の感覚というのは個人的な感情とは結びつかないので、反数傾向が軽減するというふうに言われています。Training equanimity increases the ability to regulate emotions. そしてその平静さというのが、平静さを保つやり方が感情をコントロールするのに役に立っていきます。And of course, experiential avoidance is greatly decreased. そしてまた体験を避けようとする、ことが軽減されていきます。Let's take a look at how all of these cognitive skills come together by looking at a clinical example of sadness. こちらのその悲しみという感情についてこの臨床例を紹介していきたいと思います。So here is ourselves or our patient, and they're feeling sad because maybe a friend has moved away or a partner has left them or they've lost their job. ここには友人が立ち去ったとかですね、パートナーがいなくなってしまったという悲しくなってしまった、クライアントさんがいるとしましょう。When they feel the sadness, they start to worry about it. 悲しくなるといろんな不安が湧き上がってきます。They might feel anxious, fearful. もしかしたら、心配になったり恐れを感じるかもしれません。They try to make themselves feel better by avoiding the sensations of sadness, the heaviness, the coldness, the stillness, perhaps by avoiding reminders, such as avoiding thinking about their friend. そのことを思い出したくないためにその感情から避けるためにですね、お友達とのことを、思い出さないように、思い出から離れようとするかもしれません。They start to ruminate. そしてまた反芻することもあるかもしれないです。These thoughts lead to other emotions, maybe shame or hopelessness. そしてまたその感情は恥や、絶望という方向に導かれるかもしれません。Sound familiar? どうですかね？皆さんにも覚えはありますか？ They're suffering. They are feeling depressed. その、落ち込むことで苦しみが、増していきますね。So what if they now applied their mindfulness skills, what they've been learning in MBCT? ここでその MBCT のマインドフルネスを実践してみたらどうなるでしょうか？ Instead of resisting the unpleasant sensations of heaviness, sadness, coldness, they will observe them and allow them to be there without trying to change them. 自分の感情を抵抗することよりも、その感情を観察するということを、行っていきます。Using metacognitive awareness, they will recognize that the thoughts are just thoughts
and they will not identify themselves with the content of their thoughts. そしてメタ認知を取り入れることによって、その湧き上がってきたものはただの思考であるということで、自分と同一化しなくなっていきます。Regardless of the type of cognitive error that they experience, they won't believe it. They will recognize the thought as a fleeting mental sensation. その感情を避けようとするよりも、ただの、心の中に起きる一つの、感覚だというふうに、そのままに留めておくことができるようになります。And most importantly, with equanimity, they will accept and allow the experience, even if it is unpleasant. そして一番大切なのは、たとえそれが不快な感情であっても、その平静さですね、その快不快を平等に見る力が養ってくることによって、その感覚をそのままに留めておけるようになっていきます。Using these mindfulness skills, the secondary emotions, the extra suffering that they had originally created by resisting the sadness, it falls away. そしてこの最初のこの悲しみということだけではなくて、それを抵抗することによって、さらに二次的な悲しみに覆われるということが軽減されていきます。They are left with the original sadness and are now better able to cope with it. 一番最初にあったその悲しみという感情に対して、その感情に対して取り組むことができるようになっていきます。So these skills, this MBCT, its clinical effectiveness has been demonstrated to be as effective as maintenance antidepressants in preventing future depressive relapse. この MBCT というのは、このうつ再発防止のための抗うつ薬と同じような効果があるというふうに言われています。It therefore can be a treatment option for people who don't want to take antidepressants to keep depression away. なので、治療の、方法の選択肢が増えるということですね。薬を使いたくないという人が、この MBCT を活用することも、するケースも増えてきています。It has been shown to be as effective as group cognitive behavioral therapy. また、グループでの認知行動療法との同等の効果も、分かってきています。And in Canada, in the treatment guidelines for depression, it has level 1 evidence as first-line maintenance treatment. カナダの、うつのこのガイドラインではですね、一時治療の維持療法として、MBCT が奨励されています。And second-line treatment for acute depression. 急性のうつの症状に対しても、推奨されています。In England, the NICE treatment guidelines, they recommend MBCT as a psychological treatment for people with more than 3 depressive episodes. イギリスの、治療のガイドライン、NICE という治療ガイドラインでは、3回、再発をした人に対しての MBCT を有効性を、MBCT が有効であるというふうに勧められています。MBCT has been adapted for use in addiction and is called mindfulness-based relapse prevention. また、この MBCT は依存症などにも活用されています。And it has also been researched and used as a treatment for psychosis. また、このサイコーシスの研究にも用いられています。Paul Chadwick has done a lot of work in this area.
ポール・チャドウィックさんという方がこの研究を主に行っています。Here in Vancouver, when we started using mindfulness-based cognitive therapy in our outpatient department, we wanted to see whether it would work in real life with a messy, difficult, complicated outpatient psychiatric population. バンクーバーの精神科の領域でもですね、日常生活の中で、どういうふうに、影響が出るかというのをリサーチしています。This was not a randomized controlled trial, but we gathered data from over 250 patients that participated in our MBCT groups. この MBCT に参加した250人の、参加者のデータを取ってみました。When they first started the group, they were moderately depressed, 22 on the Beck depression scale. この、MBCT 最初に始めたときはこの左側のように、この 22.3 というです、この指標のぐらいの、尺度で結果が出ています。So these are actually people that are acutely depressed. なのでこの急性のうつの症状っていうのがこの状態、この段階では出ていたということですね。At the end of the 8-week group, shown in red, and at 6-month follow-up, shown in green, their levels had decreased to very mild or no depression. 赤いところがそのプログラム開始して8週間後の状態で、その後6ヶ月がこの黄色い状態ですけれども、そのうつの症状がだいぶ軽減したというふうなデータが出ています。We also measured levels of mindfulness using Bear's 5-factor questionnaire. このまたマインドフルネスの5つのファクターをですね、の指標からもデータを取っています。There were statistically significant increases from when they started the group to 8 weeks. 特にですね、8週間後からの結果が上昇しているのがわかります。And we were pleasantly surprised to see that mindfulness continued to increase 6 months after they completed the group. ここで驚くべきは、8週間のプログラムが終わった後もその数値が上昇していくというところなんですね。So we have the opportunity now for a few minutes to have a mindfulness practice ourselves. それではここで一緒に、数分間座る瞑想を一緒に実践していきたいと思います。I invite you, if you would like to participate, to come to a comfortable sitting posture. もしよろしければ、瞑想一緒にする実践よろしければですね、楽な姿勢をとってみてください。Placing both feet on the floor, perhaps feet placed wider than the hips to provide a stable base of support. もし足を広げている状態であれば、両足を床についていきましょう。And if possible, without leaning onto the back of the chair. もしできれば、背もたれに寄りかからずに、Eyes can be closed. 目を閉じて、or left gently open with a lowered, unfocused gaze. もしくは、目を半眼の状態ですね。どこか一点に集中するというよりは楽に軽く目を開いておく状態でも構いません。Allowing sensations of the breath. そしてご自分の呼吸の感覚を味わっていきましょう。Perhaps around the nostrils and upper lip area. 鼻や上唇のあたりに息が通っていくのを味わっていきましょ
allowing these to be the primary focus of attention. ここがまず最初に感じていただきたい、集中していくところになります。Letting the breath come and go naturally. 呼吸が行ったり来たりするのをただそのまんま味わっていきましょう。Not needing to make it longer or shorter. 特に長い呼吸や短い呼吸と操作する必要はありません。Or deeper or more shallow. 深い呼吸や浅い呼吸もこだわらずに行っていきましょう。Accepting whatever form the breath is unfolding in this moment. どのような呼吸が体を出入りしても、それをそのまんま感じ取っていきましょう。Perhaps noticing sensations of temperature. もしかしたらご自分の体温を感じるかもしれません。A coolness on the in-breath or a warmth on the out-breath. 涼しい風、空気が体の中に取り込まれて、暖かい気が体の外に出ていく感じです。Or sensations of the movement of air on the upper lip or the nostrils. 鼻の下に通る空気の流れを感じられるかもしれません。This small area of sensations around the nose and nostrils forms a beautiful backdrop on which to notice the activity of the mind. この鼻の下に感じる感覚は、その自分の思考を止めていくのにも、役立つかもしれません。We've set the table to notice a bountiful feast of thoughts. そして私たちの自分の思考に気づいていくこともできます。Each time a thought arises, notice it for what it is as a thought, a mental sensation. 何か思考が湧き上がってきたら、ただの頭の中に浮かぶ感覚として捉えます。Although there may be some useful information contained within that thought, the thought itself is just a thought. もしかしたらその頭に浮かんだ考えは何か有効なものかもしれませんが、ただの一つの考えとして、見届けていきます。The second step is to disengage from the content of the thought, not identifying with the content, not reacting to it. 次のステップは、その思考を何か思考として分析したりするのではなく、そのまんま捉えていきます。Perhaps saying, thank you, but no thank you, not at this moment, to the thought content. その思考の内容について湧き上がってきたときには、ありがたいこと、ありがたくないこと、それをどちらも手放していきましょう。The third step is to release attention from the thought and shift attention back to the intended object of attention. In this case, the breath sensations at the nostrils. そして3つ目のステップは、またその思考から離れて、再び呼吸の感覚に戻っていきましょう。No matter how compelling or interesting the thought is, within 2 seconds, deliberately releasing attention from the thought and shifting attention back to
breath sensations. その湧き上がった思考がどんなに興味深いものであっても、そこを手放して、またご自分の呼吸に戻ってみていきましょう。Practicing now for a minute on our own. それではご自身でしばらく練習をしてみましょう。And every time attention moves to thoughts or physical sensations in other parts of the body or to sounds, 音や思考や体の感覚に意識が向くたびに、don't take it personally. Don't feel disappointed or defeated. It is simply another opportunity to train executive functions. It is why we are practicing. それらのことを個人的に捉えるのではなく、ただ単の体の機能として捉えていきましょう。So without resentment, noticing that physical or mental sensation, releasing attention from it, and bringing attention back smilingly to sensations at the entrance of the nostrils, temperature, movement, whatever is arising. 思考や体の感覚にとらわれることなく、またただ単の体に湧き上がる信号として、ご自分の意識を再びご自分の息に戻していきましょう。And over the next few breaths, gradually introducing some movement into the hands and feet and opening the eyes if they've been closed. ここから呼吸を何回かしながら、ご自分の感覚、手や足の指や、その手足の感覚を取り戻しながら、ゆっくりとまぶたを開いていきましょう。Thank you for this opportunity to practice together. 一緒に練習する機会をありがとうございます。We now will go through the content of the 8 sessions in MBCT to see how these mindfulness skills are trained in a way that gradually, where one builds on the other. 今からその、マインドフルネス MBCT の8つのセッションの構成についてお話をさせていただきます。As mentioned before, and as you will see, each session follows a very similar structure. 各セッションは大体同じようなレッスン構成になっています。There are many forms of mindfulness practiced in MBCT. They are listed here. MBCT では様々なマインドフルネスの練習方法があります。こちらに書いてあるような感じですね。What participants learn is that regardless of what form the practice takes, 参加者が身につけるのはどのような練習方法であっても、they are practicing the same skills, whether they 練習方法にかかわらず、同じようなスキルを身につけていきます。They are paying attention to impermanence.
注意の向け方についてや、to the arising and passing away of experience, 湧き上がったり、また、過ぎ去っていく自分の体験についての意識の向け方、to the inherent unsatisfactoriness of experience where we cannot create a happy situation and keep it that way forever. その自分が必ずしも快適や満足でないことに対して、またその幸せがずっと持続するわけではないということに対しての重要性や、and to the lack of a separately existing entity of I, of ego, of the self. そしてその私がという自分のエゴの手放し方。They pay attention to these core phenomena, whether they are paying attention to a daily activity of brushing the teeth, それらを、日常生活のあらゆる場面で、取り入れられるように練習していきます。歯を磨いているときや、or body scanning, ボディスキャンの練習のときも、or practicing mindful movement or mindful walking. マインドフルな動きやマインドフルウォーキングのときも、In session 1, they begin by observing their experience of automatic pilot, how easy it is to go through life without really being present. 最初はその私たちの意識の中に湧き起こる自動思考について、セッションを学んでいきます。そしてその常に私たちがそこの自分の体験に、その場にいないということに気づいていきます。We do a raisin exercise where a raisin is handed out to each member of the group, and sometimes even before the exercise begins, they've already very automatically eaten the raisin. ここでもレーズンエクササイズをやっていくんですけども、レッスンの前にすでにもう自動的に食べ始めてしまう人もいますね。We can also talk about how many times has it been that they have experienced being in the shower, washing themselves and not remembering whether or not they've already washed their hair. そのシャワーの時に、自分が髪の毛を洗ったかどうかも忘れてしまったりもします。Many examples of living mindlessly. 私たちの日々の生活がいかにマインドレスであるかということなんですね。Session 2 explores the difference between thinking about our experience in contrast to mindfully, directly experiencing it. 2回目のセッションでは、思考を組み立てていくということと、思考をそのまま味わっていくことの違いについて、学んでいきます。The 5 hindrances in mindfulness practice are explored. These are attachment, aversion, sleepiness, agitation, and doubt. Attachment, aversion, sleepiness, and doubt. What's the doubt? Okay, and agitation. Agitation. Okay. この 2回目のセッションでは、この5つの心の働きについても学んでいきます。執着や嫌悪感や、またその眠っているような思考がぼやけているですね、鈍感さや疑い、そして、怒りについての、思考のパターンについて学んでいきます。By session 3,
they are already practicing meditating at the beginning of the session together for quite a long time, 40 minutes. そして3回目のセッションではもう40分もの長い時間をかけて一緒に瞑想することも行っていきます。The intrinsic hedonic tone of sensations is explored. In session 2, pleasant sensations were observed, and in session 3, homework is assigned to notice how unpleasant sensations are experienced and the automatic reactivity to unpleasant sensations. 2回目のセッションでは快適な出来事についての振り返りですね、それを味わっていくということをやっていきますが、3回目では逆に不快な出来事について、感じたことを、感じる練習をしていく。そしてその時の自分の心と体の反応についても観察を行っていきます。This forms the foundation for session 4, which is one of the most important sessions in MBCT. そしてこれまでの1回から3回目のセッションは、この4回目のセッションのために非常に重要な役割を果たしていきます。そして4回目というのはとても大切な、この MBCT のコースの中で一番大事な部分になります。Here we carefully hone in on the essence of human reactivity. この4回目のセッションでは人間の感情のいろんな反応について、気づいていく練習をしていきます。Our deeply programmed aversion to unpleasant and attachment to pleasant. この執着や嫌悪に対して、どのように対応していくかというのを、学んでいきます。In the 40-minute sitting practice, we practice choiceless awareness, allowing both pleasant and unpleasant sensations to arise and pass unimpeded. 今度の4回目のセッションでは、この選択しない気づきを感じていきます。体の感覚であったりとか、その快適、不快ですね。どれに対してもそのオープンマインドでそれを味わっていきます。In session 5, we practice acceptance and equanimity. そしてセッションの5回目のセッションではその平静さですねを、そのまんま平等ですね、快や不快に対して平等であることを練習していきます。Session 6 reinforces that thoughts are just mental sensations. They are not facts. そして6回目のセッションでは思考というのは単なるこの頭の中に湧き上がる感覚であるということで、事実とは違うということについて、学んでいきます。Our gallbladder makes bile, our skin makes skin cells, our brain makes thoughts. We don't have to make a big deal out of them. Could you repeat that the process again? Skin make We can use the metaphor, the example with group participants that our stomach makes stomach acid, our skin organ makes skin cells, and the function of our brain organ is to make thoughts. They aren't special in any way. Okay. ある例えがあって、その胃が胃酸を作ったり、皮膚が、何かを作るように私たちの頭が思考を作るっていう単なる機能として、
捉えていくということを今例えたんですね。In session 7, we explore the question of how, instead of reacting habitually, how we can skillfully, with discernment, take care of ourselves. 7回目のセッションでは、日々の出来事に反応するのではなくて、それを自分をいたわる方向に向けていくにはどうしたらいいかということを学んでいきます。And in session 8, we review, and the session focuses on how can we form a habit of continuing to practice these mindfulness skills going forwards. そして8回目のセッションでは、これまでの復習と、そしてこれまで学んだことを今後の生活の中でどのように生かしていくかということについて、取り組んでいきます。